Díomh a chairde agus tá an áthas orm an seans seo a bheith go anmh leabhart libh faoi léthóireacht agus scríóireacht don tugra speisialta Ireland Reads. Tá lá speisialta againn ar an gcuigiú lá feithid de bhí feabhra agus sé sin an lá agur Ireland Reads agus an mana nó an mato atá ann ná Squeeze in a Reed for Ireland Reads. Agus tá súlagam go bhaigh sibh seans ar an gcuigiú lá feithid de bhí feabhra pís a léthóireacht é dhéanamh agus go leanaigh sibh oraibh leis an léthóireacht sin in dhiaigh son agus pís a dhéanamh gach lá mar is iontach an rud an léthóireacht is cahabhaimseartha iontach é agus is sos iontach é ó a bheith ar na scáileán agus ar na ríomhairí an tamar fad. Is mé sé Seobhán Nó Mhuimhneacháin agus le déanaí d'ílseadh mé leabhar nó, seo é an leabhar, an Gadaí Dubh an t-ainm atá ar an leabhar. Agus de scríos an leabhar seo go speisialta do Ghaeltachtaí atá timpeall 2010, 3 bliana déag d'aois, ach an dáit d'fhéadfadh aonga níos sin a ná sin t-ainm a bhaint as an leabhar chomh maith. Inseoidh mé beagáinín díobh faoi cáhóras an tuairim don leabhar seo. An charactar seo an Gadaí Dubh tá cáil nó b'fhéidir drochcháil ar an charactar seo timpeall an cheantar seo agus is as cheantar Mhúscraí mise in iarthar chun é Corcaí agus faoi mar a dearm tá anna cáil ar an charactar seo timpeall na háite seo. Deirtear gur mhair an Gadaí Dubh i bhad bhad ó shin. Timpeall an séú thíis nuair a bhí Naomh Gobnait timpeall na háite seo. Deirtear gur thóg Naomh Gobnait clochar i mBaile Mhúirne chun é Corcaí. Agus ag an am, nuair a bhair sí, de bhí capall ana bhreá aici. Agus de bhí chur amach ag daoine ar an gcapall seo. Nís de chúla an Gadaí Dubh faoin gcapall seo a bhí ag Naomh Gobnait. Anois, de fuair an Gadaí Dubh a ainm, mar de bhí grúig dubh air, agus féasóg dubh air, de bhí a clócha dubh air, agus mála dubh ar a ghrim aige, agus de thiúcadh sé ag gcuid nó ag gadaíocht i nuamh na hithe, nuair a bhíodh sé dubh doracha i lár na hithe de thiúcadh an Gadaí agus é ag gcuid. Nís de chúla sé faoin gcapall seo a bhí ag Naomh Gobnait in mBaile Mhúirne. Agus de tháinig sé oíche bháin i nuamh na hithe agus de ghuid sé uirlisí ibre a bhí ag fir ibre a bhí ag obair de Naomh Gobnait ag an am. Agus de chuir sé na húirlisí ibre sin isteach ina mhála dubh agus chuir sé mála dubh ar a ghrim agus anár de leis ar ghrim an chapall an capall bra sin a bhí ag Naomh Gobnait anár de leis ar a ghrim agus de chas sin oíche fad ag marcaíoch mar bhí sé gíreach éalú bhí sé gíreach tithe agus i mbeacht leis cótapaigh agus a éadfadh sé ón áit mar níor theastaigh uaig go méir fí air. Ach le hÁirí na gréine ar maidin, de thug an Gadaí Dubh faoi deara, go raibh sé fós san áit céine. Bhí sé fós san áit ina raibh clochar in Naomh Gobnait agus tugtar tá reilig ann anois, tá reilig gobnait an ann san áit sin agus deirtear go bhfuil Naomh Gobnait curtha ann. Ach de thug sé faoi deara go raibh sé fós san áit céine, bhí sé san áit sin. An áit nár gcuid sé na húirlisí ibre agus an áit nár thóg sé an capall, agus thuig sé an son go raibh an capall tar éis an oíche fad a chaitheamh ag marcaíocht timpeall i gCircéal agus i gCircéal agus i gCircéal ar bhí sé dubh doracha de bhí Naomh Gobnait tar éis sa dríocht a chur ar an gcapall agus an son rugadh ar an Gadaí Dubh an mhaidin dár gcionn. Agus chomh maith leis sin, bliant ina dhiaigh tar éis an Gadaí Dubh básáin na bliantana céadta bliantana dhiaigh, de bhí daoine ag tógann séipéal.
dirks an oit canis an oit shin, viderig token séipéal agus an rodi yenadar. Ná gur yar siad aig an gadaí amach I gloch ving an tépéal. Onus gnoro fi, an gadaí dubh gudó agus gmioch isig dina gudó na nóir fwy ngadíocht a yen sé. Agus fós, gudín lotha an nufawn, is fyrir lats a cwrta hwrta ar vale vwrna agus is fyrir lats cwrta hwrta ar reilig gobnat an anart na fwyl on séipéal sen is sian séipéal an isi ta awn nu fwrach rwyn a ta awn an isi. Ag fós, ma eikantu an arda, ving an ocharig sen, Cos caitu feicin gigair mar ta se anna fiog. Cihig tusa aig a ta gair hamach I gloch. Agus se sin aig an a chadi. Inish, an scéal a ta dírc ínste gom dív. Ta an scéal sin le closint sa ceantar se leis na blianta da chula mein ar vís anna óg sa vonscoil agus da chula mohínsir agus muintir an counter fad tan scéal seo cloiste going le fada is scéal é ón méleidis. Si sin is scéal é a ín sin daoine agus a chuirn siad a roig chuig an céad gluain eile agus an gluain na dhiig agus bíon an scéal a chur a roig de thír. So tá an scéal sin le cloisint go fuir leathan timpeal na háite seo ach an rud a dhéanas ná gur thógas an scéal sin agus gur scríme leabhar nó. Scríme uairscéal, novel. Agus de bhunaíos é ar charactar nóir fad an príomh charactar atá sa scéal ná Dáibhí Ó Dálaigh. Agus tá Dáibhí gá bhliain déag d'aois nó trí bhliain déag d'aois, tá sé rang a sé sa bhunscoil. Agus tá sé briand an bhunscoil. Tastinig bheith críochna leis, is character sa'is triblóidach é, is character sa'is cancroch é. Agus bíon sé brand an bhúinteoir ag insint na scéalta seo, an scéalta fwy pisioga agus naomh bríd agus naomh gobnait agus an gadaí dubh agus na scéalta seo galéir agus ní creidin sé unta. Ach, Nílam chun an scéal a lot díobh go thomláin, mar ba bhealm go léithach sibh sé é. Ach tagan an gadaí dubh isteach sa scéal seo gur scríosa. Agus léigh mé písa den scéal díobh anois ionas go gloisigh sibh é. Ach tuairg mé cúlra díobh ar dús faoin áiteanna ina bhfuilimid sa scéal. So an rud atá tar éis tarlú sa scéal ná go bhfuil Dáibhí ar chrós scoile. Tagan a rang a frost scoile, gadin Gaeltacht, tros le, gadin Gaeltacht, tagan si go bale vorna, agus tugan siad cuart siampel gobnatan, nu relig gobnatan, agus an áit na bhuilin fohrach sin, tugan siad cuart Ach, ní anan Dáibhí leis an rang. Ní lanan sé troach an bhúinteoir, dinan sé rod féin agus I mín sé leis. Agus hias ag bun na relige, cian sé go bhfuil barna agus céimeanna agus téan sé thar na céimeanna sin tríd an marna agus tagan sé ar chuil. Arís má thugannta sa cuairt ar réilig gobnait ina sfidh leataachta ar an gcuil sin freisin. Na háiteanna tá luaite i muiscéal is fíor áiteanna iad. Agus I mbíonn sé ar stré sa cuil agus tá sníon an tráthnóna ag dúna isteach. Agus éirín sé cailte agus tarlíon rud éag an dó nach tarlíon go raibh vinic. Agus sin go dtagann ag le mar is an sona smaoinín sé ar na scéalta seo a bhí cloisteach aige faoi gadaí dubh agus na pisioga agus na haictrí sa'is dríoch dúla seo a tharlíon. Agus tagan ag le agus tagan áras So tam gan písad an scéal a léamh díobh inis. Comáile sin dír tásan go bhfeicin sibh an clúdach an sin ach an duine a tharing na pictúrí don scéal seo a dhéan na léarádaí Kieran Black an tanam atá agus dhéan sé roinnt léarádaí an a bhatha don leabhar agus in nera an bhí Seán seo chuirigh mé roiantas na pictúrí in áirde ionas go bhfeicigh sibh roiantas na léarádaí atá sa leabhar agus a ghabhann leis an scéal.
inish. Tánchun an písa seo a léamh, tágan sé as cabadala de sa scéal seo. Agus féimar a derm, tá dá bhíon is tád i réilig gobnaitin ar an tros, ach tá sé imithe leis é féin. Thíos ag bun na réilige ar fad, tháinig Dáibhí ar bhearna bheag ina raibh céimeanna iarraing. Bheochar an bhearna a isrú. Síos leis agus é glanúint an chosáin. Bhí sé i lár chuile le crín mhúra ar fud na háite agus chosáin ag sní atartha. Ba léir nach raibh aon duine eile den rang tar éis an chuil a aimsiú agus freat Dáibhí ana thás de fé sin. Lean an chosáin a raig is a raig. Cá gríochnóg sé nó cá dógach sé é. Níor a bhach slíomháin le fáil amach. Lean Dáibhí le tán fisreachta. Ní raibh sé ríomhiste go lár chuile agus saoirse am lán aige hena. Bhra Dáibhí dríocht éigin i bunt leis an áit seo. Tháinig sé cófada le paiste a bháin den chosáin a bhí nach mór dúnta isteach le dristeach agus neantóga. Nár bhrean rud inis dámbeadh a scian fócha aige. Nach raibh is aige go mbeadh sí úsáideach. Bhí ar bheith cuarmach mar sin féin, mar bhí sé dachar, os rud é go raibh an spéir tar éis éirí dorcha. Díoch Dáibhí ar a uardóir. Go fóir díoraing, bhí an tam tar éis sleamhnú uaig ar fad. Bhuail téim im ní é ar feig second. Rud nach dárlaíoch go minic. Tháinig focail dhearnach an múinteoir ar ais ina cheann mar bhacala. Bígí ar ais an seo ag an mos ar leabhar tar éis a cúig ar an bainte. Bhí leabhar tar éis a cúig, tar éis tacht agus amacht le tamil maithanis, agus é ina éanar an sol i lár chuile. An son, chuala Dáibhí glór éigin cóngaireachta, mar bheoch útamáil éigin. Róig Dáibhí an spotta. Cad a bheoch ann? Anna bhí áilta béidir nó nach nabhhéalta de hais éigin? Smuoinigh sé ar na scéalta go léir i duine an tanamhan agus inín de fuaite sin a bhúinteoir inín de fuaite dó. An féadach fíoringa bhaid ag buint leo. Déadach sé céimeanna chluisint ag teach níos cóngairí dó, chrum sé síos taobh le sceach. Déadach sé chrí a bhraith ag buala go tapaigh agus go láidir ina chlíomh. Tháinig fuair alas leis. Ó cén fáin ar lean sé troirch an bhúinteoire, cén fáir an sé caint le seanamhan strón séire. Díoch an son, chuala sé madra nó gaiir, mar a dearmaid timpeann áit seo, ag glamaíl áit éigin híos trasna an i gleana. Bhí na cos céimeanna ag gairí níos saléire, níos cóngairí agus níos tapúla inis. Nádar an tarn capú a bhí ann. Smuoinigh Dáibhí an Gadaí Dubh. Agus ní déirfidh mé a hile, ní léigh mé a hile den scéal mar a ní heastaíonn mé lot. Agus béidir go mbeadh sim agaib ag pointe éigin an scéal a léamh nó béidir go mbeadh sibh á léabhar scoil. Péiscéal é sin sliocht as an leabhar atá scríte gom le déanaí ach an rud is tochtaí a gcuir Ireland Reads ná go léigh sibh rud éigin. Péir atá ann, béidir gur iris leabhar atá ann, béidir gur leabhar eolais de hais éigin atá ann nó uairscéal. An rud tochtach ná go léifá rud éigin an cuigiú lá feithid de bhí feabhra. Agus, a bhéad a léan tú, a bhéad tuairimí a bheith agat féin chun béidir tuairt faoi písa scríonóireachta tá féin. Agus is slí iontach é an scríonóireacht chun arís chun éalú chun sos a thógaint ar dhí agus chun a bheith crothaithach agus sin rud annathachtach a bheith crothaithach. Tá anna chuid slite éagsúla gur féidir le duine a bheith crothaithach i láthair na huaire tá sa gom gur féidir le bheith ag bácáil, ag imirt spórt, ag cruthúr d'éigin as lego. Tá anna chuid slite ar féidir le duine a bheith crothaithach. Ach seo slí a bháin a haineann lomsa
Shishin ve ig scríf. Agus tá súil agam go dógaigh sibh se an deis sibh féin chun a bheith léamh agus ag scríamh go háirithe ar an gcúigiú lá feithid de bhí feabhra. Guím gach rá oraibh, tá súil agam go minic sibh tanamh as a bheith léamh agus ag scríamh, agus ba bhrealam má léon sibh riamh an gadaí dubh, ba bhrealam pluisint uaibh, agus péirad a léon sibh buinigí tanamh as, guím gach rá oraibh agus gur maithagaibh as éisteacht leis an bhí seo anseo.